Chyeju hpring ai ma nhtoi masat laban re u ga. Dai ni na ma nhtoi masat laban hta, hkinhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw hte Karai mungga hpe htawn tsun sakse hkam na, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ma ni gaw du na ra ai aten hta, dai ni anhte a shara kaw lahpa galai lit la sa wa na, dai ni anhte gun hpai ai magam lit ni hpe lahpa galai gun hpai sa wa na ni rai nga ai. Dai ni na aten hta shanhte a prat kaw hpa lam ni hpe sharin la lu ai, hpa lam ni hpe gaw gap la lu ai, hpa baw hkinhtawng ni hpe shachyaw la lu ai, ngu ai hpe sha du na ra ai aten hta, shanhte a shinggyim wuhpawng hpe bai jaw na re ai. Shanhte dai ni gaw gap la ai lam ni hpe sha du na ra ai aten hta, shanhte kaw na anhte bai hkam la lu na re. Du na ra ai aten hta, dai ni na ma ni gaw asi kaja law law si ai, amyu mungdan shinggyim wuhpawng hpe shimlum lam lu jaw ai, ningbaw ningla kaja ni tai wa mu ga, ngu myit mada shingran mu let, hkinhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw hte, dai ning na KBC ma nhtoi masat laban mungga hpe hkyen lajang da nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hta, ma kaji ni hpe shanhte hkan mai ai lam hta anhte sharin nga na, dai zawn anhte sharin achyin ai lam, sharin matsun ai lam gaw, kaja wa mungga lam yan hte bung pre ai rai yang, dai ma ni gaw dingla wa yang pyi lam n yit na re nga na, ga shagawp sara wa gaw asan sha tsun da ai hpe mu lu ai. Dai ni na anhte a ma ni, shanhte a ramma prat hpe lai, shanhte asak kaba ai aten du hkra, lam n dam, lam n yit ai sha, kunghpan ai ma ni tai wa lu na matu, ma ni a prat kaw gaw gap la ra ai, ahkyak ai npawt nhpang lam masum nga ai, ngu chye na hkawn hkrang lu ai majaw, ga baw kasha masum hte dai ni na hkinhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ai mungga hpe n-gun jaw mayu ai. Ga baw kasha masum gaw, makam hkinhtawng shachyaw la lu ai ma, hpaji hkinhtawng kaja shachyaw la lu ai ma hte, chyeju hkinhtawng shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw kasha masum rai nga ai. Makam hkinhtawng shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw hta e, lahkawng lang na Timohti kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, kaji 5 hte 7 hpe lakap nna n-gun jaw mayu ai. Timohti ngu ai shabrang kasha gaw, asak 16, 17 ning grup yin kaw nna, kasa Pawlu a sasana hkrun lam kaw hkan nang hkawm ai ma re ngu hpe anhte kasa laika kaw mu lu ai. Kasa Pawlu gaw shi a lahkawng lang na sasana hkrun lam hpe hkawm sa wa ai aten hta, Timohti nga ai mare kaw shi du wa ai. Dai shaloi, ndai shabrang kasha Timohti hte seng nna, shi a buga hpung kaw e, nang ni a ga kaw shi a lam hpe tsun ai shaloi, ndai ma gaw myit su ai, sam nang ai, maka rawng ai ma langai re ai, nga nna Timohti a lam hpe e, masha law law sakse hkam ai lam hpe e mu lu ai. Dai re ai majaw, Pawlu mung shi a lahkawng lang na sasana hkrun lam kaw Timohti hpe e woi hkawm ai hpe mu lu ai. Dai zawn woi hkawm nna, shi a lahkawng lang na sasana hkrun lam, matut nna masum lang na sasana hkrun lam ni hta mung, Timohti hpe maram yu ai shaloi, shaning na na Timohti hpe maram yu ai shaloi, ndai Timohti gaw masha ni sakse hkam ai zawn, kaja wa sha teng nga ai, sam nang ai, maka kap ai, myit su ai shabrang ma re ngu ai hpe e shi mu lu ai. Ndai kasa Pawlu a sasana hkrun lam hpe anhte ni yu dat ai shaloi, agung alau law law nga ai lam hpe mu lu ai, yak hkak ai lam law law nga ai sasana hkrun lam re hpe mung mu lu ai. Sasana hkrun lam nkau ni kaw e, Korinhtu zawn re ai, Ehpesu zawn re ai mare kaba ni kaw gaw, ndai shabrang ma Timohti a matu agung alau law law kaw e aloi sha hkrat sum mai ai shara ni re ngu na mu mu lu ai. Pyaw hpa lam, len chyai hpa lam law law nga ai lapran kaw Timohti hkawm sa wa ai aten hta rai timung, ndai shabrang ma gaw agung alau kaw galoi n hkrat sum ai. Bai nna, ndai sasana hkrun lam kaw e shanhte hpe dingbai dingna jaw ai, jahkrit shama ai lam law law mung hkrum hkra wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai zawn re ai ten hta rai timung, ndai shabrang ma gaw nden ja ai myit, makam myit hte e sasana hkrun lam kaw kangka ai hte daw jau shang lawm ai, ngu ai hpe mu lu ai. Timohti a asak hkrung lam hpe Pawlu gaw shaning na na maram yu ngut ai shaloi, shi hpa baw hpe tsun a ta nga yang, Timohti ya na zawn myit su kangka sari rawng ai asak hkrung lam kaw hkawm sa lu ai gaw, kanu yawn shi a katwi kaw na hkam la lu ai makam hkringhtawng kaja a majaw re, ngu nna Pawlu gaw maram lu wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, ndai mabyin lam yan kaw yu dat ai shaloi, anhte a ma ni a asak hkrung lam gaw makam hkringhtawng kaja hpe gaw gap dat ya lu ai shaloi, dai makam hkringhtawng kaw na shanhte lu la ai machye machyang gaw shanhte a prat hpe e lam n dam, lam n yit hkra gaw gap ya mat wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, anhte a ma ni a asak hkrung lam kaw e makam hkringhtawng kaja hpe e gaw gap la lu na, shachyaw la lu na gaw grai ahkyak nga ai. Makam hkringhtawng hpe e shachyaw ya hpang ai npawt nhpang shara, ahkyak dik shara gaw dinghku re ngu ai hpe mung wa mu lu ai. Timohti gaw shi katwi hte shi a kanu kaw na makam hkringhtawng kaja hpe lu shachyaw la ai, ngu ai shaloi, katwi yawn kanu na asak hkrung lam, makam masham asak hkrung lam hpe shi a myi hte mung mu la ai, na hte mung na la ai, tatut shaman shakyang ai hpe mung hkam la nna kungkyang wa ai re, ngu ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, ma ni a matu, ma ni hpe lam woi na lit nga ai dinghku kata na anhte kanu kawa, anhte lit nga ai ni gaw, anhte nan makam masham asak hkrung lam kaw e kang kang ka ka, kasi kaja tai let hkawm sa na grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe mung mu lu nga ai. Ga shaka dingsa kaw bai yu dat ai shaloi, 1 Samuela laika daw kaba 1 kaw na 3 laman kaw, Samuela ngu ai shabrang kasha lam hpe mung anhte ni mu lu ai. Ndai Samuela gaw asak 3 ning kaw nna, Eli a dinghku kaw e nga kaba wa ai, ngu hpe mung mu lu ai. Eli kaw e Hopni hte Hpineha ngu ai shabrang kasha, shabrang hkinjawng kasha lahkawng nga ai. Ndai shabrang hkinjawng kasha lahkawng gaw, kawa Eli a hkang galai na lit nga ai ni rai timung, kawa a makam hkringhtawng hpe e n lu shachyaw la ngu hpe mu lu ai. Samuela mahtang Eli a makam hkringhtawng hpe e lu len shachyaw la ai, hkringhtawng kaja hpe lu gaw gap la ai, lu shachyaw la ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai re ai majaw, Samuela gaw shi a asak ram wa ai aten hta, Eli a hkang hpe galai la nna, Israela amyu sha ni a matu grai kamhpa ging ai tara agyi kaba, myihtoi kaba hte hkinjawng mung, lam woi ai ningbaw mung, mungdan a ningbaw hku na, amyu sha ni a ningbaw hku na mung, tsap wa ai, ngu ai hpe mung mu lu ai hku re ai. Dai re ai majaw, makam hkringhtawng hpe e anhte a ma ni a prat kaw kaja wa jaw jaw shanhte ni gaw gap la lu ai shaloi, hkringhtawng kaja hpe shanhte ni len shachyaw la lu ai shaloi, kaja wa sha hpun da dep ai ningbaw atsam ni mung shanhte kaw nga wa ai. Mungdan a matu, amyu a matu, ningbaw ningla kaja ni mung shanhte tai wa lu ai. Marai rawng ai masha tai wa ai. Lam n dam, lam n yit ai asak hkrung lam kaw hkawm sa wa lu ai, ngu ai hpe, ndai Samuela a asak hkrung lam kaw na mung anhte sharin la lu ai lam rai nga ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 hte 2 hta yu dat ai shaloi mung, makam hkringhtawng hpe gaw gap la lu ai, makam hkringhtawng kaja shachyaw la lu ai anhte a kaji kawa ni gaw, laklai ai lam law law hpe Karai Kasang a n-gun atsam hte galaw lu nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe e grai hkyik hkam ai hku, grai laklai hku na galaw gun hpai daw jau lai wa ai, ngu ai hpe mung mu lu ai. Bai nna, Hkristan kashu kasha ni gaw ndai makam hkringhtawng hpe e shachyaw la na lit nga ai, ngu ai hpe mu lu ai re. Dai re ai majaw, anhte a ma ni gaw, lam n dam, lam n yit ai sha, ningbaw ningla kaja ni tai wa na matu, hkinhtawng kaja shachyaw la ai ma ni tai wa ra ai, ngu ai hta e, nambat langai ahkyak ding npawt nhpang gaw, makam hkinhtawng kaja shachyaw la na ra nga ai, ngu ai hpe n-gun jaw mayu ai. Daw lahkawng hku nna, hpaji hkinhtawng shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw hte matut nna n-gun jaw mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 6, 9, 10 ni kaw, hpaji lu la ai masha langai a asak hkrung lam gaw, gara hku byin wa ai, gara hku na galaw wa chye ai, kaning re ai lam ni hpe shi a asak hkrung lam kaw e shadan shadawng wa chye ai, ngu ai lam hpe anhte ni mu lu nga ai. Hpaji ngu ai hpa re ta ngu ai hpe anhte ni lachyum htai ga nga shaloi, langai hte langai lachyum shaleng ai lam gaw n bung na re. Dai zawn sha, hpaji tam ai a yaw shada lam mung langai hte langai n bung na re ai. Anhte masha law law wa gaw hpaji hpe grai ahkyak la nna, hpaji tam ai ni hkrai hkrai rai nga ai. Rai timung, tinang a asak hkrung lam kaw e, hpaji ngu ai hpa baw re ta, hpa re ta ngu ai lachyum hpe anhte myit ai shaloi gaw, ngai hte ngai gaw shai nga ai. Hpa baw majaw hpaji sharin ai ngu ai hpe bai yaw shada lam hpe bai myit ai shaloi mung, langai hte langai gaw yaw shada lam n bung ai ngu ai hpe mu lu ai. Anhte a chyum mungga lam yan hku nna, Hkristan langai a machye machyang hku nna, hpaji ngu ai hpa re ta ngu ai hpe anhte ni htai ga ngu ai shaloi, hpaji ngu ai gaw, Karai Kasang shinggyim masha hpe ap da ai, ndai mungkan hpe hparan hpareng sutsin kaja tai na lit hpe, jaw hkrak tang du hkra, galaw gun hpai daw jau lu ai atsam ningja ngu nna tsun mai nga ai. Dai zawn sha, hpaji tam ai a yaw shada lam, hpaji sharin ai a yaw shada lam mung, ndai magam lit hpe tang du hkra galaw gun hpai lu na matu rai nga ai. Karai Kasang ap ai magam lit hpe e kangka sadi dung ai hku nna gun hpai lu na matu re ngu nna mu lu ai. Dai majaw, hpaji a pandung gaw lit la daw jau hparan hpareng lu ai atsam hpe lu la na matu re ngu ai hpe mung mu lu nga ai. Anhte a makam masham masa chyum masa hku nga yang, Karai Kasang a kasha ni gaw hpaji chye nan chye ra nga ai, hpaji hpe tang du hkra sharin la chye la ra ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Dai hpaji hpe mung, yaw shada lam jaw jaw hte jai lang ra ai, ngu ai hpe mung mu lu nga ai. Dai majaw, hpaji hkinhtawng kaja hpe shachyaw la na gaw, ma langai a asak hkrung lam kaw e, grai ahkyak ai lit, npawt nhpang lit langai re ai, ngu ai hpe mung mu lu ai. Ma ni a ntsa lit nga ai anhte kanu kawa ni mung, ma ni hpe e hpaji hkinhtawng kaja lu la hkra, anhte ni gaw shakut ya ra ai. Ndai hpe e tsam marit anhte ni ma ni a asak hkrung lam kaw e gaw gap ya ra ai, ngu ai hpe mu lu nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 2 kaji 6, 9, 10 ni kaw tsun da hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw hpaji byeng ya hpe e jaw ya nga ai. Hpaji byeng ya lu ai madu ai gaw Karai Kasang rai nna, dai hpaji byeng ya hpe anhte Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe e jaw ya ai, hpaji a lam hpe e hpaw hpyan dan ya nga ai, ngu ai hpe mung anhte ni mu lu ai. Ndai chyum mungga hta, hpaji hkinhtawng kaja gaw, prat hpe dinghpring ai hku nga pra asak hkrung hkawm sa na, atsam ningja jaw lu ai. Tara rap ra lam hpe manu shadan gaw gap la na, atsam ningja jaw lu ai. Tengman ai lam hte masu magaw hkalem hkalau ai hpe atsawm chye ginhka nna, tengman ai hpe lata la na, atsam ningja jaw lu ai. Mai kaja akyu pru na lam hpe hkawn hkrang nna, galaw gun hpai lu na, atsam ningja jaw lu ai, ngu mu lu ai. Masha langai a myit hpe, bawnu hpe kaja wa jahpaw jahprang ya ai majaw, masha a tsaw dik htum shinggyim ahkaw ahkang rai nga ai, wang lu wang lang lata la nna, galaw gun hpai ai lam hpe hpun da dep ai hku jai lang lu mat shangun ai. Shanglawt ai myit jasat hpe lu gaw gap la shangun ai. Lama mi hpe ma ni shanhte hkrai hkaja chya mayu, chyim yu nna, shanhte a matu mai kaja ai, n kaja ai, hkrak ai, n hkrak ai, jaw ai, n jaw ai, akyu pru ai, akyu n pru ai, dawdan la lu ai ni anhte tai wa lu ai. Dai hku hte lu la ai machye machyang gaw, shanhte a prat hta ngang kang ai, ngu ai hpe ndai Chyum daw kaw e anhte ni matut nna mu lu nga ai. Hpaji hkinhtawng shachyaw la lu ai, ngu ai shaloi gaw, manang wa na machye machyang, manang wa a machye machyang mahkrum madup hpe sha raw rai nna, bai shachyaw la ai lam hpe tsun ai n rai nga ai. Anhte a ma ni gaw, langai hkrai kaw e Karai Kasang gaw shanhte hpe e laklai ai atsam ningja ni, n bung ai chyeju ni hpe e ren di jaw da chyalu re ngu ai hpe e mu lu ai. Shanhte kaw e langai hte langai kaw e laklai ai atsam ni ma ni kaw lawm wa chyalu re ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe e laklai ai chyeju kumhpa langai hkrai shanhte kaw e Karai Kasang gaw bang dat ya chyalu re ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, anhte ni tsabyin si hpun bawng kasha langai hpe anhte ni yu yu ai shaloi, dai tsabyin si hpun gaw, anhte hpun bawng hpe sha yu ai shaloi, dai hpun bawng kaw e anhte ni hpa shi na tsabyin pu ngu hpe ma anhte ni mu lu na n re ai, tsabyin si hpe ma anhte ni mu lu na n re. Rai timung, dai tsabyin si hpun bawng hpe anhte ni shi hpe e pawm ya na, namhpun ni hpe galoi mung bang ya na, hka jaw na gawn lajang ya na, nga na galaw dat ai shaloi gaw, shi a aten ladaw du wa ai shaloi, dai hpun bawng kasha wa gaw kung wa na, kaba wa na, aten du ai shaloi, pu pu wa na, asi si nna, shi kaw na i grai mu mai ai, si si ai, grai namchyim mu ai, asi si nna, masha law law hpe e mu mai ai shi a namchyim hpe e jaw ya lu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai zawn sha, anhte a ma ni kaw rai timung, dai zawn re i, ya ndai ma aten kaw e, shanhte kaw hpa laklai ai lam hpe anhte ni n mu lu shi ai nga timung, Karai Kasang gaw ma langai hkrai kaw e laklai ai chyeju ningja gaw Karai Kasang gaw jaw dat ya chyalu re ai, ngu hpe mu lu ai. Shinggyim masha langai hkrai hpe Karai Kasang gaw majoi yaw shada lam kata hte e n shabyin dat ai, n hpan da ai, n nga pra shangun ai, ngu hpe mung anhte ni chyum mungga kaw mu lu nga ai. Dai re majaw, ya dai ni na aten hta shanhte gaw ma kaji sha naw re ai, ngu ai rai timung, ndai ma kaji langai hkrai gaw Karai Kasang shanhte hpe e shatsam dat ai lit langai hkrai lu nna, dai lit hpe e mungkan ga de gun sa nna, du sa wa ai ma ni rai nga ai. Karai Kasang shanhte hpe e jaw dat shatsam dat ai, dai lit hpe gun hpai lu nna, laklai ai chyeju atsam mung Karai Kasang gaw shanhte hpe e shalawm dat ya chyalu re ai, ngu ai hpe anhte ni mu lu ai. Dai majaw, hpaji hkinhtawng kaja gaw gap la lu ai, ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang ma langai hkrai hpe jaw dat ai, shanhte kaw lawm sa wa ai, dai laklai ai chyeju atsam ningja ni grau nna dan dawng wa hkra, dan leng wa hkra, pawm ya ai, gaw gap ya ai, dai hpe e grau nna i, dan dawng wa hkra galaw ya ai lam rai nga ai, ngu ai hpe e mu lu nga ai. Dai zawn rai di na, Karai Kasang shanhte hpe jaw dat ya ai atsam ningja hpe e dan dawng wa hkra anhte ni gaw gap dat ya ai shaloi, ma ni gaw laklai ai Karai Kasang shanhte hpe mi kaw na jaw dat ai atsam ningja hpring rai nna, mungkan hpe e tang du hkra lu daw jau ai ma ni, shinggyim masha langai a sari sadang dep ai, hpunda dep ai ma ni tai wa na re, ngu ai hpe e mu lu nga ai. Dai re majaw, ma langai a asak hkrung lam kaw e ahkyak dik ai, npawt nhpang gaw gap la ra ai langai gaw hpaji hkinhtawng kaja re, ngu ai hpe e mu lu ai. Daw kaji 3 hku nna, chyeju hkinhtawng shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw hte matut nna n-gun jaw mayu ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 2 kaw anhte ni mu lu ai lam gaw, Karai Kasang jaw ai mungdan kaw asak galu nna nga mu nga mai lu na matu, kanu yan kawa hpe hkungga la ra di na hpe tsun da nga ai. Karai Kasang gaw chyeju madu, chyeju hpe gun da ai wa, chyeju hpe jaw ya mayu ai wa re ngu hpe mung anhte ni mu lu ai. Dai chyeju hpe anhte ni gara hku na hkam la lu mai ai, ngu ai lam hpe mung tsun da ai hpe mu lu ai. Chyum mungga kaw yu dat ai shaloi, madat mara ai lam gaw, Karai Kasang kaw na chyeju hpe e hkam la lu na lam hta ahkyak dik npawt nhpang re ngu hpe mung anhte ni mu lu ai. Abraham gaw Karai Kasang a chyeju hkinhtawng hpe e hkam la lu wa re ai. Karai Kasang a mungga hpe e madat mara ai hte, dai chyeju hpe e shi hkam la lu ai, ngu ai hpe mung anhte ni mu lu ai. Abraham shi lu ai chyeju, Karai Kasang kaw na shi lu la ai dai chyeju hpe, shi kasha Isak gaw bai len la lu ai. Isak kaw e len la lu ai chyeju hkinhtawng hpe e, Isak a kasha Yaku gaw bai len la lu nna, Yaku kaw nna dai Abraham a chyeju hkinhtawng gaw Israela amyu sha ni yawng gaw matut nna len shachyaw la lu ai, ngu ai hpe mung anhte ni mu lu ai. Ndai mungga ni hpe yu dat ai shaloi, kanu kawa gaw Karai Kasang kaw na chyeju hpe e len shachyaw ya na matu lit nga ai ni hte, len shachyaw ya na chyeju hpe e gun da ai ni re ngu hpe mung anhte mu lu nga ai. Anhte a ma ni, ndai chyeju hkinhtawng hpe e hkam la lu ai ma ni tai na matu, madat mara chye ai ma ni tai na mung, grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe e mu lu nga ai. Anhte shawng na daw kaw mu lu ai, ndai Eli hte Samuela gaw Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju atsam ni hpe e hkam la lu ai ningbaw ningla ni rai ma ai. Rai timung, shang hkawng lu ai dai chyeju hkinhtawng hpe, shang hkawng a kasha ni gaw bai n lu shachyaw la ai, ngu ai hpe mung anhte ni mu lu ai. Kasha ni gaw Eli hte Samuela hpe n madat n mara ai, hkungga lara n re ai ngu hpe mung anhte ni mu lu ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang kaw nna Samuela hte Eli hpe e jaw ai, laklai ai chyeju hkinhtawng ni hpe kasha ni gaw matut na hkinhtawng n lu la ai, kasha ni a asak hkrung lam kaw e dai hkinhtawng hpe e n lu shachyaw la ai, chyeju hkinhtawng hpe n lu shachyaw la ai, ngu ai hpe mung anhte mu lu ai. Israela amyu sha ni a asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi rai yang mung, Karai Kasang a mungga hpe e n madat n mara ai, madat mara ai lam n nga ai a majaw, Israela amyu sha ni kaw e, Karai Kasang jaw ai mungdan kaw e shanhte ni, Karai Kasang shanhte hpe e sali wunli jaw ai mungdan kaw nga pra asak hkrung hkawm sa wa ai aten hta rai timung, jahkring mi aten kadun laman sha shanhte ni nga pyaw ai. Malawng maga na aten hta gaw, shanhte a n madat n mara ai lam a majaw, Israela amyu sha ni gaw law law lang tsinyam tsindam hkrum ai, ngu ai lam hpe mung mu lu nga ai. Dai ni ndai mungga lam yan ni hpe anhte ni yu dat ai shaloi, mungkan lam yan hku na anhte ni mai kaja ai, ngu na anhte zawn nawn da ai lam ni hpe law law anhte hkan nang shakut nga ai rai timung, Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai lam n nga mat ai. Tinang a kanu kawa hte e ahkang aya nga ai, tinang a ntsa hta tinang hpe woi awn ai ni a jaw ang ai hku na matsun maroi ai lam ni hpe e madat mara ai lam anhte n nga mat ai shaloi, anhte a ningbaw ningla ni kaw na, anhte kanu kawa ni kaw nna, anhte hkam la lu ging ai chyeju lam yan ni hpe anhte ni n lu hkam la ai. Ginlut kau ai shaloi gaw, anhte ni kaja ai ngu shadu ai lam law law hpe anhte ni gaw gap la ai mi rai timung, Karai Kasang jaw ai mungdan kaw anhte nga mu nga mai ai lam anhte n lu ai, ngu ai hpe mung mu lu nga ai. Dai re ai majaw, dai ni na aten hta anhte ma rai nga ai, anhte kashu kasha ni gaw, anhte kanu kawa, kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw tawn da ai, laklai ai chyeju lam yan ni, matut na anhte kasha ni hkinhtawng shachyaw la lu na matu, chyeju hkinhtawng kaja hpe shachyaw la lu ai ma ni matut tai sa wa lu na matu, madat mara chye ai ma ni mung anhte tai ra nga ai, ngu ai lam hpe mung mu lu nga ai re ai. Dai ni na mungga hpe bai ginchyum ga nga shaloi gaw, hkinhtawng kaja shachyaw la lu ai ma ngu ai ga baw npu gaw, langai hku na, dai ni ma naw rai nga ai, anhte a kashu kasha ni a asak hkrung lam kaw e, ahkyak madung hku nna hkam la lu ra ai, gaw gap shachyaw la ra ai, hkinhtawng npawt nhpang hkinhtawng masum nga ai, ngu ai hpe mu lu ai. Langai gaw makam hkinhtawng re ai, lahkawng gaw hpaji hkinhtawng rai nna, masum gaw chyeju hkinhtawng kaja hpe e shachyaw la lu ai ma ni tai sa wa na matu n-gun jaw da ai lam rai nga ai. Hpang jahtum hku nna, dai ni na aten hta anhte myu sha ni hkrum nga ai mabyin lam yan ni kata kaw e, anhte a ma ni mung pu ba lawm nga ma ai. Ma ni ngang grin ai yupmang shingran lu gaw gap la na matu, shawoi na aten hta grau nna myit masin n-gun atsam arang bang ra ai aten mung rai nga ai. Ndai zawn re ai mabyin kata hta myit n daw ai sha, hkinhtawng kaja lu shachyaw ai ma ni byin tai wa na matu, makam hkinhtawng, hpaji hkinhtawng, chyeju hkinhtawng ni hpe shachyaw la nna, gun htinglen la lu ai ma ni tai sa wa mu ga. Dai ni hpe, dai hkinhtawng kaja hte Karai Kasang jaw ai anhte a mungdan hpe daw jau lu ai ma ni tai sa wa u ga, ngu ga saw n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim dat nngai law.